Len xubarun pay ke o gi pankaten xatanga gelli tele murabitunu xubaru loraqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa, a ku ŋa a kata jofene Tchad jamaane ŋa, a daga terende ŋa ken kara kudo a ga a teye ene e ku ŋa Tchad jamaane ɲimmanke ŋa, a geni Idriss Déby, haqqati kebe i nda ɲi a suturini société kebe ga, o daga fagge debe ŋa, a geni Nouadhibou, faggere munjikke, fagge jamaane le munjikke ŋa ya ku ŋa, lenki kota ŋa i di demande wara bara ŋa, golli ɲaŋanu ŋa munne fene i bakkeye. Arafat mara ŋa lenki kota ŋa i di demande i no wodi i ku ŋa. Arafat sare ero mu unda ŋa ku ŋa jukkunanto ŋa munne fene bakke. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gilli xadanga tele murabitunu xubarun po fana ngeni i kebe i ya ku ŋa Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Cheikh Wul Ghazouani. A kata telle terende ku ŋa daru ya kati Tchad jamaane ŋa kudo a ga daga teye e ku ŋa lenki juma ŋa Tchad jamaane ɲimmanke xase, Tchad jamaane ɲimmanke ŋa a geni Idriss Déby i ku ŋa a ge ɲimi i kama ŋa ke koye noxo ŋa a ga daga teye e ku ŋa haqqati i kebe i ku ŋa i nda ni a suturini, i ni suturini lenki juma a ɲa. Sahilin jamaanu ku yimmanku, Sahilin jamaanu ku o ku ŋa serbeni ga jama ɲimmanku ku ben ga kappa fedde ke, i geri fofo su baga i su u daga teye e golle ke ku ŋa a do France jamaane ɲimmanke ŋa a geni Emmanuel Macron a do Europe kofo ɲimmanke ŋa a do o kelli fa do gebe. O nda girno ŋa o tegene fagge debe ɲa, o nda ti fagge debe, o na ti Nouadhibou, o nda ti Nouadhibou ku ŋa ma, o nan ti Sinimia. Sinimia ku ŋa lenki i kota ŋa, i direction ŋa, i di i kittun kirime nan taxu o ku ŋa na jagande deberi jagande ke noxo ŋa, i kata memu ku xambane nan ti lenki kota ŋa. An ga na keme su wutu ku ŋa, gol ɲaŋano ku i tugade ŋa ku ŋa ma, i gedi tammu ke fey moxo kebe e gan xawanta. I kata masalana ku ŋa tugadu u kamma ŋa na ɲi tugadu tummi geni, i kata masalana ku ŋa tugadu u kargi xa kamma a na ɲi tugadu u roxo o geni i ku ŋa. I kata a bangandini ku ŋa i ti ma i kata fo kappa kof maqu ŋa na ɲi kof maqu ku beni ga sikki ku ŋa gelli jare nkara ŋa a do kof maqu ku beni i ga i kinni ya xaso su u ku ŋa ma kun xa ŋa na keme su wutu ku ŋa tampille ŋa ma i ga kata a kappe. A do o kof maqu u tana ni ku ŋa i gan xawanta munne fene bakke i gedi société ke noxo ŋa. A geni sunu Sinim i kata a bangandini ku ŋa i ti kesu i di deberi ku ŋa. Ma Sinim ngolli ɲaŋano ŋa kebe geni ɲammoxon posire ŋa i katana a kitta ku ŋa moxo kebe i ga xawanta. Har bisa o finni fagge debe ɲa Nouadhibou lapitanen ka kebe ga ken kara i ga tina daga Koban. A ketini ku ŋa ministre kebe ga sikki gelli yonkin ca hankara ŋa godi ɲanka ke i gedi a ro raqen texe ku ŋa. Golli ɲaŋano ku beni i geni gollini i ku ŋa lapitanen ka ke i di kittun kinimen na buttudu nsikke e deberi i ku ŋa. Ken karaya i kata a bangandini ku ŋa i ta haqqati i kebe ku ŋa i geni i baka golle ke ku ŋa i ga koba ke texe ku ŋa. I kata a bangandini i ti kendi ɲi kundi tampille do bito segi i golɲa ken noxo ŋa i mi i haqqun kita moxo kebe i gan xawanta. Xa ku golli ɲaŋano kata a bangandini i ti ministre kebe ga sikki gelli yonkin ca hankara ŋa a kata a tuyindini ya nanti ministre kebe ga sikki ku ŋa gelli fonnan xawu ngolle nda ŋa do fatan bakke. Golle ke ni a ya maxa ŋa, a yan sikki do i haqqu ŋa moxo kebe i gan xawanta. Ken ku ŋa lenki kota ŋa i ti selle haqqe ga i da ŋa ken karaya a ku ŋa i mulla i na i haqqu sigindi. Jamaane lemu sor dantanto o diki tunkidime i na buttudun sikke e deberi tori kallaqe ŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott. Serben ged buttudun sikke ke deberi i ku ŋa a na ɲi i be geni Youssouf Limam ku ŋa a na ɲi amare mungeni. I kata a bangandini ku ŋa i ti nti dungene lenki, i nti dungene xumbene beri serbe e gedi Youssouf Limam do duna fata bakime. Lenki kota ŋa a wi i sella ŋa haqqati kebe i gena horaxun kinne i ti i kumu mate lenki i mi mate xumbene. Hari i serbe ga fasandini a da ŋa a geni avocat ŋa a mi i mate hari haqqati bane i kata ken kama ŋa i da a horaxun kine. I ga maxa a kori ku ŋa a gedi Youssouf Limam keri i moxo kebe e ku ŋa lenki i kota ŋa i kata a bangandini i tari keri keri moxo mamante ɲa ken ku ŋa har bisa ken kama ŋa i na a raga ku ŋa i na a yillandi katti koso unka ŋa. O nda girino ŋa o telleyama Arafat mara ŋa, o nda jofe Arafat mara ŋa, Fanka yanqante ke be ga ken kara lenki kota ŋa, a xa do o i golli ɲa lommo ŋa, i du me mugu xanbane, o ga ke xaso kallanŋunte ke be, na demandu wutu ku ŋa, kun demandu na a kini sembara loxo ŋa, a suntoxo ku ŋa, sere be ni geni jukkunanto ŋa, a na ɲi i kittunti i sagannaxanu kitta moxo ke be e ga an xawanta. I gedi i dema demande ke be ku ŋa, i di i dema ti biradu ɲaxo ke be ga xo su karanmoxo a do tendo o temere ŋa. I kata a bangandini i ti ke su ku ŋa, i ti ke su ku ŋa kudo i xa na kata ɲamoxo mpo sirin kitta a gedi jukkunanto ku i kata soro xa tomundini golle ke noxo ŋa. A na ɲi kun soro lenki kota ŋa golle ganti i maxa ŋa ku ŋa i ga taxunu. O nda girino ŋa o telle a ma tujinin, tujinin ya ku ŋa lenki kota ŋa. Fanka yanqante ke be ga ken kara i xa di i kittun kini me e ku ŋa na taxe wara bara ŋa taxe ke ku ŋa i kata masala na gelli i budget kamma sine 2012 a do sine 2011 alxamsa ke kota ŋa. I maire ŋa a geni Mohamed Lemine Wule Chayib a kata a bangandini a ti ma i gi kata faraxundu ko bu deberini ku ŋa gelli i administration ke noxo ŋa. A kata a bangandini a ti ma i gi kata gollu yimmeni walla bara ŋa a na ɲi kun gollu i ɲaana muhadara ni ɲa a do jumani noxo ŋa a do o kofoni ŋa ma i gi kata a ku ŋa xajinto xa fabana a na ɲi kun xajinto lenki kota ŋa sere mo ganto geni. Golli ɲanka ke e be ku ŋa i ga a xilli a na ɲi kofo geni i ga xilli Tesamuh. Tesamuh a na ɲi lenki i xa ga sikki gelli i fisiri ɲaŋen bana ya a kara ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa. I xa di i kittun kini me na demandu wara bara ŋa a ku ŋa Tesamuh a na ɲi nafaxan geni na toxoti o ga ke xaso kallanŋunte ke be. I gedi i sere be ni faba ti i demande ke ku ŋa i di sembara loxo ɲa faba moxo ke be ga n xawanta. Sere be ni ku ŋa a na ɲi kittun ga ti i sagannaxanun kitta. Tesamuh fedde ke yimma an ke ŋa ku ŋa haqqati ke be a gedi i digame ŋutu. A ti i demande ke sere be ni gumun nefe bakke a ti keme kagume yani. A ti ke su ku ŋa ke be geni kori ŋa ma fo u talla mbakke gelli Mauritanie jamaane noxo ŋa. O nda girino ŋa o telle fatan bakke ɲa i be geni Dahane Beyda ku ŋa, i be geni Dahane ku ŋa a na ɲi arbitre geni lenki i kota ŋa xubar sanxano ŋa i di i kittun kini me e ku ŋa na taxasende do koronkoncinde deberi i di ɲi ku ŋa lenki kota ŋa Dahane aw kappa a ku ŋa. Aw kappa lenki kota ŋa arbitre xoro ŋa gelli Afrique dunde ŋa moxo ke be e ga n xawanta. O na a bangandi i xa da ŋa a ken Dahane yaku ŋa haqqat su match xoro ŋa gelli Afrique dunde noxo ŋa aw kappa arbitre ni ŋa a su nti i xo o ku ŋa wal wutte e ke be gele geri ɲaana Mauritanie jamaane ŋa. A ken Dahane yaku ŋa a mi toxo o falle har haqqati bane ken ku ŋa lenki kota ŋa fédération o ke be ga sikki gelli xodan kara ŋa gelli Afrique noxo ŋa na daga wora Mauritanie jamaane ŋa lenki i kota ŋa Dahane ya a taxasente ŋi i maxa ŋa. O nda girino ŋa o telle Tchad jamaane ɲa, o nda Tchad jamaane ŋa, général Kurumba ke be gi i taxu u ku ŋa a geni Mohamed Idriss Déby a kata a bangandini a ti i wa Alla cigana i wa mamana haqqati i ke be e ko i wa Alla cigana i wa mamana. A kata a bangandini a ti lenki kota ŋa Saheli jamaanu ɲimmanko ŋa i joppe ku ŋa i ga Tchadinko ŋa i ga i fabana i ga i bambunu moxo ke be ga n xawanta. Xa a kata a bangandini ku ŋa i ti haqqati ke be demanden ki joppe a do fabande ŋa i ti baranto ŋa i xa ti i gene ŋori i girben sanku kenni foya ku ŋa i mi xawanta a deberini. O na a bangandi xa da ŋa a ken général Mohamed Idriss Déby a taxu tore ŋa haqqati i ke be e ku ŋa a faba gado gado Alla faru ŋa na soron farun toxo simi samene xa lenki i kota ŋa ku ŋa ke i golle ke be i ku ŋa a ga taxu taxadi Kurumba ke kamma a meni kappa a anniya ŋa. ومن جانبها قالت الأمانة التنفيذية. O telle gelli Reporters Sans Frontières a na ɲi soro geni ku ŋa i ga sikki gelli xubar sanqiyen kara ŋa nan daga a wara sigani ŋa gelli Arabun jamaanu noxo ŋa ku ŋa gelli fofu su wa ga teŋene gelli horaxu ŋa gelli xubar sanqiyen kara. أصدرت منظمة مراسلون بلا حدود المؤشر. Kata a bangandini i ti Arabun jamaanu ŋa lenki kota ŋa a suntoxo Tinisi i siga 76 sikkande ɲa ku ŋa gelli Arabun jamaanu ŋa sine 2021. Mauritanie in xa ku ŋa lenki kota ŋa i ri 64 ɲa. Ya sere be ni i ku ŋa, jamaanu ku be ni i ga ni sigandi deberini i naxa ŋa, i wu teŋene 180 jamaane, i ku ŋa Mauritanie jamaane ɲa li 34 ŋa. Fofo su wa ga a teŋeni ku ŋa xubaari sanqiye ŋa do a na moxo ko moxo ke be ga gemma a ŋa a ku ŋa lenki kota ŋa Mauritanie jamaane ŋa a ri i ke sigaya moxo ke be i ga an xawanta. Kundu ɲa ni Soninkan lemu, Soninkan mugano, ku wa ni lenki xubaaru ŋa, o ga di kita xa daŋa gele tele murabi tunu xa katti, o bucce xa wara ku ŋa ma o na xa simmandi do xubaaru loraqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa a kata tele terende geli Tchad jamaane ŋa kudo a na kata teyene lenki aljuma ŋa haqqati ke be ku ŋa indani Idriss Déby i sutirini. Fagge debe ŋa Nouadhibou société ke be gedi Sine lenki kota ŋa i di kittun tirime na me mugu xambane i direction ŋa i ti golli ɲaŋano ŋa ŋa na kene tugutu ku ŋa tammu teɲe ŋa i da ŋa a kof maxe. Arafat mara ŋa ku ŋa fanka yanqante ke be ga ken xara a xa di naxane ɲetu a di golli ɲa lommo ŋa i ti ma i gan fabandiya a suntu xo jukkunanto ŋa a do sere be ni kittun ŋa nti i sagan naxanun kitta. Kundu ɲa ni Soninkan lemu, Soninkan mugano, lenko du ku wa kita xa daŋa duna dun xubaaru. Xa harbisa o na xa simmandini ya nanti i be ga na lefi yillene xubaarun fayini, Alla wo i fayini Mourabitoun page Facebook ŋa. Ken ku ŋa o wutini xa daŋa o xumbene Alla ga na duŋe. Alla ga na ke xaso timmandi o daŋa ku ŋa jom do xeeri kamma, o di joppati bismillah ya o ga na ɲamate alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.